بالله العلي العظيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. Alhamdulillah wa syukrulillah. Marilah kita bersama-sama senantiasa terlebih dahulu memanjatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, mengucapkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana rahmatnya Allah, nikmat hidayah, taufik juga inayah daripada Allah Subhanahu wa taala sampai pada waktu ini kita diberikan oleh Allah kenikmatan, nikmat umur, nikmat sehat, nikmat afiah, kemudian diberikan oleh Allah hidayah dan taufiknya juga sehingga pada waktu ini kita dipertemukan dan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang penuh barakah ini, di tempat wali Allah Subhanahu wa taala ini, yang mudah-mudahan pertemuan atau perkumpulan kita ini salah satu menambah bakal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala berkat Rasulullah dan berkat sahibul maqam wali Allah Subhanahu wa taala yang berada di depan kita bersama ini. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat serta salam selalu kita sampaikan kepada baginda Rasulullah beserta keluarga, para sahabat dan para pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Jamaatul kiram rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurulillah. Sekali lagi kita panjatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana kita bisa berkumpul di tempat yang penuh barakah ini. Ujar Nabi kita, barang siapa yang berkunjung atau bertemu atau berilang kata empat wali, walaupun hanya sekadar mamarah susu sapi, sekadar saparahan mamarah susu sapi, itu sudah mendapatkan barakah raubatun min riyadil jannah. Dia telah duduk bersama wali Allah Subhanahu wa taala dan dia mendapatkan tempat, yaitu tempat kebun-kebunan daripada surganya Allah Subhanahu wa taala, yang walaupun cuman sekadar sekadar mamarah susu sapi saparahan. Apalagi kita tadi membaca Yasin, membaca zikir dan yang lainnya, yang mana semuanya itu adalah kita hadiahkan kepada sahibul maqam ini. Bukan hanya sahibul maqam yang dapat daripada kiriman hadiah bacaan kita, akan tetapi orang tua kita yang sudah meninggal dunia, umpamanya saudara-saudara kita, keluarga-keluarga kita, dan bahkan seluruh kaum muslimin dan muslimat juga mendapat daripada kiriman hadiah bacaan yang kita baca bersama-sama tadi. Nah, ini adalah wali Allah Subhanahu wa taala, sidin bernama Abu Talhah bin Mufti Muhammad As'ad bin Syarifah binti Muhammad Arsyad Al-Banjari. Beliau adalah buyut daripada Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Beliau Muhammad As'ad berisi anak 12 orang. Yang diketahui yang paling tua adalah beliau yang kita hadapi ini. Syekh Abu Talhah ini adalah anak sidin yang paling tua. Kemudian siapa lagi nang nomor 2, yaitu Abu Hamid atau yang digelar dengan Datu Sampit. Nah, di Sampit tuh kayaknya tuh dan sanak sidinnya ada nang nomor 2. Kemudian nang nomor 3 yaitu Syekh Ahmad yang disebut dengan Datu Balimau. Nah, Balimau Kandangan. Kemudian nang keempat yaitu Syekh Muhammad Arsyad atau Bagalar Datu Lamak, itu di Pagatan Tanah Bumbu. Nah, yang sanak sidin juga nih nang nomor 4. Nang kelima yaitu Syekh Muhammad Taib, Syekh Muhammad Taib atau Syekh Muhammad Taib Sa'aduddin, itu Datu Taniran Angkinang Kandangan juga. Nah, yang lainnya itu bibinian barataan, makanya kada diriwayatakan. Nah, jadi Datu Muhammad As'ad, abahnya abahnya Abu Talhah ini berisi anak 12 orang. Nah, itu. Jadi balima lalakian nang betujuh itu bibinian. Nah, itu.
Syekh Abu Talhah ini memang diutus ke daerah Kalimantan Timur ini untuk menyebar agama, untuk melajarkan ilmu agama. Memang diutus oleh pada Tuan Sidin, yaitu Datu Muhammad Arsyad Al-Banjari. Juga diutus oleh Abah Sidin, yaitu Datu Muhammad As'ad. Datu Muhammad As'ad ini bagaral mufti. Arti mufti itu ketua moy sidin. Seluruh para ulama pada waktu itu menuruti pendapat sidin barataan. Baik itu masalah ilmu fiqih, baik itu masalah ilmu hadis, baik itu masalah ilmu tasawuf, baik itu masalah ilmu tauhid, baik itu masalah ilmu ma'rifat kepada Allah. Sabarataan rujukannya selalu belajar lawan Mufti Muhammad As'ad, yaitu abahnya daripada Abu Talhah ini. Dan Abu Talhah ini kita ketahui bersama sidin anak nang paling tuha. Nah, anak nang paling tuha. Ada nang di Riau itu, nang di Tambilahan itu sakalinya itu turunan daripada Datu Pagatan dan sanak Abu Talhah. Cucu sidin juga paranahnya itu. Nah, itu sekalinya kisahnya. Jadi Datu nang ditambilahan nang menurunakan daripada Datu Sapat jurang orang menyambat. Termasuk di Samarinda ini ada keturunan sidin, yaitu Guru Utih Bagalar, Guru Utih di Pasar Ijabah. Itu asli sidin tuh, turunan daripada Datu Kalampayan juga. Turunannya di mana? Di Dangsanak Abu Talhah, yaitu Datu Pagatan. Nah, Datu Muhammad Arsyad Bagalar, Datu Lamak atau Datu Pagatan Tanah Bumpu. Nah, Abah Sidin itu Abah asalnya itu dari Datu Landak dahulu. Datu Landak nih beisi Abah Anang Mahmud ngaran Sidin. Nah, Anang Mahmud ini kawin lawan siapa? Kawin lawan cucu daripada Datu Kalampayan juga. Nah, ngaran sidin yaitu Sapurah. Nah, Anang Mahmud ini pian ke atasnya itu yaitu pangeran di Penoguru. Nah, itu tuh kisahnya tuh. Jadi ada juriat kita nih sampai ke daerah Banjar, makanya ujar Abah Sakumpul bakal warga lawan pangeran di Penoguru itu. Jadi Anang Mahmud ini kuitan sidin Mufti Haji Jamaluddin. Kemudian apa? Kiai Sidin bin Kiai Haji di Pasunda. Nah, kemudian bin siapa? Bin Fardi atau pangeran di Penoguru. Nah, itu. Jadi Anang Mahmud ini kawin lawan Sari. Si Sari ini bin Datu Pagatan, bin Muhammad As'ad, bin Syarifah bin Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nah, berarti Datu Syekh yang di Tambilahan itu adalah paranah cucu juga oleh beliau ini. Nah, itu sekalinya pecahnya di situ. Lalu Datu Landak kawin lawan Sari tadi anaklah Abdurrahman Siddiq nang Bagalar Datu Sapat dikirim ke daerah Tambilahan. Ya. Nah, yaitu nang menurunkan sampai ke bubuhan Guru Utih itu tadi. Nah, itu sampainya tuh. Kalau zuriat daripada Abah Guru Sakumpul nang ada hubungannya dengan Sunan Giri itu di Paninian Sidin, di Paninian Guru Sakumpul Salbiyah itu nah. Ke atasnya Batamulah lawan Muhammad Ainul Yakin yang Bagalar dengan Sunan Giri. Nah, apabila Sunan Giri itu jelas sudah Habib, berarti bubuhannya itu kan diragukan lagi, bubuhan Abah Guru Sakumpul ini, bubuhan Datu Kalampayan ini. Berarti sasabalahan sidin, artinya napa nasab sidin kuat benar nasab sidin. Cuman kenapa Al-Banjari haja? Karena Datu Kalampayan menghargai gelar daripada paguruan sidin, yaitu Syekh Sulaiman Kurdi ketika sidin mengaji di Makkah. Syekh Sulaiman Kurdilah nang manggalar Datu Kalampayan Al-Banjari. Sehingga waktu bulik di Makkah setelah menuntut ilmu di tengah lautan dibuang sidin buku nasab atau buku rabitah itu. Karena sidin lebih senang, lebih menghargai gelar nang dijulungi oleh paguruan sidin Al-Banjari. Makanya mulai Datu Kalampayan sampai cucu sidin, sampai buyut-buyut sidin, sampai cicit-cicit sidin,
Bagalar Al-Banjari dimanapun berada, termasuk ini Syekh Abu Talha Al-Banjari. Nah itu, nah jadi mudah-mudahan dengan kita sedikit mengetahui daripada manakib nang kita ziarahi ini, hati kita semakin cinta dengan wali Allah Subhanahu wa ta'ala dimanapun wali itu berada. Terlebih lagi zuriat daripada Datu Kalampayan, dimanapun berada kita cintai, lamun kawa kita ilangi. Syekh Abu Talha ini apabila kita sering bermunajat, sering berziarah, sering bertawasul dengan beliau ini, insya Allah orang itu akan diberi ilmu laduni. Lamun kada sidin anak kita atau keturunan kita nantinya insya Allah akan menjadi ada nantinya orang menjadi orang alim di bahasa Banjar. Orang menjadi tuan guru kaina. Tunggu aja kaina. Karena beliau ini adalah sahibul ilmi wilayah Kalimantan Timur. Jadi apabila kita hendak selalu mendapat hidayah, mendapat ilmu, sering-seringlah kita bertawasul dengan beliau atau sering-seringlah kita berziarah ke sini. Lamun kada kita, anak kita, cucu kita, keturunan kita akan menjadi ulama besar, orang alim atau menjadi tuan guru. Nah, ini yang jelas kita memohon kepada Allah, mudah-mudahan dengan kita berhadir di sini mendapat barakah beliau dengan berkat Rasulullah. Allah Subhanahu wa ta'ala menambahkan barakah umur kita, barakah rezeki kita, barakah keluarga kita, barakah anak cucu kita, barataan, dan Allah mudahkan segala urusan kita, urusan dunia wal akhirah, dan Allah kabulkan segala hajat kita, hajat dunia wal akhirah. Allah ampuni dosa dan kesalahan kita baik zahir maupun batin dengan berkat sahibul maqam wali Allah Subhanahu wa ta'ala Syekhuna Abu Talha. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian kita membaca doa selamat, juga doa tulak bala yang akan nantinya disampaikan oleh Abah Guru Mu'in. Kepada beliau kami persilahkan. Walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ولنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياك الأوير ومفتاح باب اليسار سيدنا ولنا محمد المختار وآله الأبرار وأصحابه يحيى العدل من الله الضالح. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعمل الحساب. اللهم ارفعنا الولاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والشر والمختر والسداد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا خاصة. Amin kullal muslimin amma innaka ala ma tasyaa qadir. Irhamna ya arhamar rahimin, irhamna wa'afina wa'fu anna. Wa sallallahu ala sayyidina ala Muhammad wa ala alihi wa sallam bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Makmur lah.